hinahulongan di Tuhan Yesus Kristus. Sian asini rohani Tuhata nungga dipatari parhita tu tahun naib baruon tahun 2022. Di bagasan serep ni roha jongjok kami nuaing di juluon pasahato tuhamu ama ina napo sebulung remaja dohot sekolah minggu taktar bahas swadong na kurang lubi di parsaurata nang di pakkubasion nami tuhamu di tahun 2021 nasal pui. Di bagasan holong itu hatta mangido hami asamar pamuati rohamu tuhami di akka hagaleon dohot hahurangan nami masih tangiangan mahita asa di pargugui itu hatta hami makubasi huriata lam tudengganna di tahun naib baruon sialani sahak matabe sian hami sude parhaladoni huriata tuhamuna selamat tahun baru ma dihamu saluhutna. Di batado bonana doho ujungna ibana parjolo jala parpudi ada orang sutari parhita tu tahun 2022 on enggak parjolo tu hatta paimahok kita jala mangarade ngolu dohot nasa narikot di hita. Beta mahita marsoba marsaur dohot debata na punah huaso dohot partikiani aina maringan maibana di tonga-tongata hita ma bangso pinarmahanna jala di batas diri saur tu hita parlasin roha mahita mamuji pasangap ibana marede mahita sian bukuede nomor 70. Hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi porbadia, natumo palangi dohot tanoon. Amin. Ahudo alpa, ahudo omega, bonana dohot ujungna, ninna Tuhani. Na adong dohot naung adong hian, dohot naro, pargogo na sumurung. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata sian asini rohamdo ubahin sahat hami tu tahun nai baruon. Hodo na mangaramoti hami di bagasan tahun nasalpui. Saya sima roham, saya unang tulak hami nuaing. Saya dongani mahami di bagasan tahun nai baruon. Pasu-pasu hami ro diak ka ulau na denggan. Nahula hami marhite-hite guarmu. Alai nagumudang. Pasu-pasu hom mahatam nabadiai turohanami. Asa gabe nai baru rohanami, asa tarpa masuk hohami,
tu banua gijang di hasusudani bohal nami. Amin. Mari demahita. Tangeon hamuma patik ni debata di tahun nai baron ima sian natar surat di poda bidu tolu ayat 5. Marhaposan tu Jahoba maho sian nasaroham jala unang marpangusadean ho tu pikiranmu sadiri. Hulagi hamis halinari marhaposan tu Jahoba maho sian nasaroham jala unang marpangusadean ho tu pikiranmu sadiri. Ima sahakna rak mangidugu mahita tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata, sai parkugui mahami, mangulahon na obat tu batikmi. Amin. Mari demahita. Topotima dosata tu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nadi banua gijang para siroha na sumurung.
Huparhatu tuhami do holan alani asini roham na mangudut ngulunami 1 tahun nai baruon. Godang dodosa hulahami di tahun nasalpui. Marhite hata nang pambahenan nami. Sayun nang jolotaba. Say pasobu mahami mangolu. Saya asima roham di hami. Laos mahami di tahun nai baru. Paubahon rohanami tulomo ni roham. Di halomohon rohamdo asa marhaposan tuhohami. Aihodo bonana do ujungna. Guru dihodo ngolunami. Alai sipata do naing guru dihami. Sa guru tulomo ni roha dohot pikiran nami hubain hami. Molo tulus nahu parsita hami. Sipata lupa do hami madok mauliate tuho. Jala molo saut na di roha nami. Gabi madeli do hami jala manarita tuho. Ale Tuhan, paingot mahami mananda panggalaunan. Asa sa tokong hami hapusan jala urusan tuho. Sayurupi mahami paubahon rohanami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si panguluhami, dohot Allah ni guarmu nabadiai. Ale Tuhan, saya si maroham dihami, halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesani dosata. Songonodo hatani Jehova, unang homabiar, ayahu do siluluhon ho, nunga pola hujo guarmu, ahu na punaho, hasanga pemadi debata na digijang. Amen. Mari demahida. Hatane debata turpu epistel di tahun nai baron iman atar surat di perjamita bidutolu mamukama sian ayat sada 1 ayat 10 tolu tajahama marsika soring martikibedo luhutna natinopa martitibedo huhut nasa sakap-sakap di hasianganon Martitibedo na tubu dohot namate, namanuan dohot namamurati nasiluan. Nama bugangi dohot napamalupon, nama ngolohai dohot napaulihon. Natangis dohot namekel,
nama ngadungi dohot nama norto. Nama bolokon batu dohot na papunguhon batu. Nama siumaan dohot nama dau sian nama siumaan. Nama ngalului dohot nama kosong. nama ngaramoti dohot nama melukukon. Nama ngaribahi dohot nama jarumi. Na mauhum boti dohot namarhatai. Nama kaholongi dohot nama kosong. Namar musuh dohot namar demak. Tungahama persaulian nahot tinggal di pangula. Marhite sian ulaun nasa diri. Nungatun takas huidan pangaluton natinur pukon di bata di jolma manusia. Asa mangalutan marhite sian akai. Alai anggo ibana denggaddo saluhut nai dibahen ditiki halehetanna. Ditopahot do huhut roha hanguluan saliling leleng na tubagasan roha nasida. Holan na sodapot jolmai sulikitonna jadi-jadian na jinadihon ni debata sian mula-mulana sahat rodi ujungna. Dibaheni nungatung tada dangadong nabeningkan dinasida. Dana marlas liroha dohot nama pahe na dengkan salele dingoluna. Akup ni itahe manangise jolma namangan dohot na minum dohot marnida na denggan marhite sian ulauna silehonod do ni debatado nangi imasahakna martua doaka na tumangihon hata ni debata jala naupiopsa. Amin. Mari demahida. Tahadidakon maha porsiau tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaun disadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pergugo na suatu dosa nato mo palangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria naga bega-bea siaton di probadia andorang suabubuan ido tuhata natumaun na bernit di panguhuman ni silatus nama te terpazal do ibana di hau pinor silang na tuat tubanua toru dung ditanom namulak mangulu diari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun ne debata Jehovah amanai pergugu na suatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohok na mate au porsea di tondi porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohok dihasesani dosa dohok dihatai na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak na mate dohok dihanguluan na sora suda. Amin. Sahak mahita nama doko kata di tau baruon na parjulu
namai wakili ruas pinasahak ma tu amang Tapu Bolon pasahak tami ma partikian. Salam. Selamat tahun baru ma dihita saluhutna. Nah huparsanga pihami amang pareses do keluarga, amang pandita resort dohot keluarga, dohot sudi pangulan agok tiki rap do keluarga. Suaksongonima nang dihamu amanami inanami parhaladoni huriata nahu hawalongi hami damang dainang haha anggi do pinaribot ruas ni huriata HKBP Pekanbaru marpangi dua kami yang manginang molutuk kami pe pasahaton hata selamat tahun baru apala ditikion naung rak mahita pasahatoni parjulu madok mauliate mahita tu di batamata pardeng gabbasai di siala asi dohot holong ni rohana di patari parhita siat tahun na buruk tu tahun na baruon di bagasan hahi pasod dohot las ni roha mulut taingot do di tahun na salpu gudang ni akan namasa tahadupi ra siap pikirata dang natuk tolak pita taripar tu tahun naib baruon alai basado Tuhani didongani dohita dinabadalani tahun naburuk tahun 2020 sada di masa ni pandemi Covid natung tahabiari di Parngolota gudang dona masa akau lauta nagabi subuh taulah suak songoni nanga kasih solhota na parjulu madapoto tuhata alaya manginang bahasa ni tuhata tuhita sudi ruas ni huriana tunga pala balgado bui hita taripar marpungu sadario di bagas garejau di bagas joro ni tuhataon ima songolas ni rohata di nadi pataripar hita tu tahun naib baru suak songonima nang di tahun 2022 di tahun baruon dan ngadok kita nama boto aha nama asa di ngoluta di bagasan nasa tau bolon tau baru nabi nasahat ni tuhata alai marsi hohok mahita di hata ni tuhata toktong mata tiup hata ni tuhata di nama dalani ngoluta tupadoi pasahaton na tuhita ganup jalalianon na dihita akasilas niroha di nama dalani nguluta di tahun naib baruan suak songoni madihamu amanami inanami parhalado ni huriata belgado rohanami siar ruas ni huriai tuk takasdo hubakilalahu kami dia kapelayana muna mulutuppe subui hita songon nasomal margarija di huriatao alanina masai alai tu ngapala dasipdo di patu pahamu aka cara pertanyaan sian live streaming nabui terjaloni ruasta di bagas nabi mau lihat gudang ma hupasahat tami tuhamu amanami pangulan agok tiki suak songoni parhalado dohot aka nama kubasi di huriata tuhata ma nama nabai aka silas niroha di hamu pangulani huriata suak songonima nang didamang do dainang haha anggi pinaribot ruas ni huriata toktong mahita tapa jonok dirita tutuhani asa didonghani hita dinamadalani nguluta asa dohono masongok kata ni na tua-tua namad do habang ma pidok si pigo paigo tihut bulan hatok ma atong di pasahat Tuhan
akan data pangido di tahun na baru. Selamat hari Natal, selamat tahun baru ma dihita saluhutna. Horas. Maulai ati madi amang, pinasaha ma pasahaton hata selamat tahun baru dohot tangiang, na mewakili parhaladoni kuriata, pinasaha tu amang situ abe silalahi. Horas ma dihita saluhutna hamu na pinarsangapan amanami inanami ruas na hinaholongan itu hata Yesus Kristus dihamuna ka yanak nami remaja na posobulong dohot akka yanak ko sekolah minggu. Kalau sahabu majolahu mewakili parhalado dohot pangulan awak tiki pasahaton selamat tahun baru nami tu hamuna aman nami ina nami kita baru 2022 on selamat tahun baru ma dihamu saluhna tapuji ma amat debata di napatari parhita siat tahun 2020 sada tu tahun baru 2022 on buih hita marlasi roha di bagasan hai pason di nama nomu tahun baru tahun 2022 on jalata masjid itu hita pasahatun hamuliatan rohata di saluhutna asidoh dengan di basana nak pitutu godang tak adobi aka hamolon dohot akan dodok di padalani ngoluta terlubu bima alani pandemi covid 10 siaon godang do jalatorot do hita sian keluarga terlumobi sian luas ni huriato na marukil na berduka cita akibat ni pakurhon ni kopiton. Alani dihamu amang dohot taminang salhuk na ruas ni huriata. Dung tadalani tahun baru 2022 on dang taboto manangahan na masa sirupata tu tahun 2022 on. Alai songon halak Kristen dan mengulu hita tapapos marohata tomat tadebata manang aha penamasa di perdalai nguluta saidonganana do hita di salhut na gulmut ngulunta pesan nami tu hamu amang do taminang to karimaja napo sebulung do anak ko sekolah minggu patuh mahita tu aturan nanti netapon ni aka panggonggong melihat di hita terutama asa terhindar hita sian penyakit covid 10 sion pasrah nami amang do taminang masih beta-beta mahita di huriat tahun asa di tahun 2022 on tutong hita seiring dan sejalan sehati dan sepikiran di hita saluhutna. Amanami dot dihamuina nami secara khusus. Sian hami parhalado di hurat tahun macai gudang akahurangan nami. Terlumubima di pelayanan pakubasun nami. Terlumubima di sektor-sektor. Alani amang dot taminang salpun hamumai saluhutna siang baga surahmuna. Tangang munay ma amang inang mapergigo kami ang giat hami saluhut na situasi sektor na mangula di huriat tahun dohot dia ka sektor-sektor buhi hita
bersenyawa dia kepakebesun nami taruli hita dia paso-paso nasinamat ta mertua dia bata. Secara khusus Tuhamu amanami ina nami naung mangaliong gogo pikiran dohot akka pabehe namuna na dunia dinggani terlumobi di panupahyamuna di huriat tanda bulunon mulia di pasar on nami Tuhamu mamang do tamuinang tuka na tua nami baik dewan seksi keluarga dohot akka pribadi anggiat matututu 2020 daun lam martaba-taba akasalah siroha dihita talumu di hamu manami do tamunya nami ruas ni uriata asa buru pehita pau tupahon akan naulina denggan di huriata na bulunon soni mahata syak kami makuili parhalado mulai tema itu hata selamat tahun baru 2022 horas madihita salhutna butima. Mulai tema diamang situa nami pinasaha ma tangyang pangodianon sianamang pendeta Maston Hutasoid STH. Martanya kita debata jahuba namano palangit dorinasa isina nang di donganion di pangaramotion Yesus Kristus Raja ni huria dohotod di porbadia upuji hami maho marsanga magawarmi di sadok partikian huhamla teo kami do didongani diramoti dituguhono hami sian tahun nasalpu nagodang aka ragam ni pangojunan alay lumubi gumudang dope basa-basa do asini roham na hutalohami paltak tarida dui di tonga-tonga ni kuriam mauliate marohanami saya totong dodongananmu ramotanmu di pajuwon di pamilitolmu di hami sadok parhalado asa totok kami marlas ni roha bersemangat margugu mangula-ulau na pinasaha mi siap bulus dohon sian hasadaun ni roha nami nang ruas ni huriape totong di bagasan las ni roha manguluhod doho makatidakon di parture nyakka ulau ni asa maratur marmulia marsaha magwarmi o Yesus Kristus Raja ni huriai maulate marohan nami Tuhan nang dihajong-jongan nami di tonga-tonga ni parbangson pe tonga-tonga ni masyarakat ay hodo na paujako kami diragam nyaka inganan doh ulaon alay marhite-hite peran serta nami di tonga-tonga ni masyarakat gabe sirai doh sinodang di tonga-tonga na humaliang laos mangido hami tu adopamu pargugui dongani hami maralohon nasa najat jala maralohon akasahiti saya pada umay siya tonga-tonga nami nunga nania liling na hami di bahin panahi sori magui gabi biyahaton mabir hami alaya lapad dongano muhilala hami do Tuhan gukdo huasom laho mabolokon nasa sahiti siap portibion dalam moliate ma di tonga-tonga ni portibion di babak itu do kanapister lah mabahen vaksin asa adung pargugu nyak kajolma mangalo sahiti ali Tuhan gudang lupiaka sakap ulon digalup hami marsana sana
di pareanakon tunga-tunga ni masyarakat aman ang inape di kepersekolahan di sita-sita na yang marsaka marbagas saya homa patulusone alay tunga si roham di kadongan nami na di bagasan parsahiton tangan mo naguk asirohay naguk fasoy do pangaluposa nang pe tonga-tonga ni huriam ti adong ali Tuhan naso situbuan niya na situbuan ni guru hol bortian na pasupasu tujuluan nun nasa jupangan nasida dilitiat dorda situbuan niya na situbuan ni guru manasida ali Tuhan totong do buanon nami salhu na ruas ni huriam unang adong nasida hatura paron marhina mago nasida gabi ro nasida laho mabay nakajut ni roha jala ulu nasida mangaliay ho tung padaw may ali Tuhan saya hodo na marsagihon disadok ngulu nami ragam ni nasa ulibasa atong hujalo hamay marsanga maho Tuhan nang diulang program ni huriampe na mamukka kami 2022 on ali Tuhan posdor haname parture ni ulau ni sai nadong anam muduhai marhide to de porbadia lama komasi dohok madungdung nasa sihobasani asa totong marhide hite ulaun pakobasione marsangap ho alas ni roha salhu na ruas ni huriam jala radidung hami nasa huriam marsilo lehon Aisyah kodoi iko buas donang hami di tonga-tonga ni bagas di partameon nang diaka ulaun ujuk pe mau lihat marohanami dongani hami saluhuna sa malomani roham o Yesus Kristus Raja ni huria amin. Mau lihat tema diamang, mari demahita. Dami ni batana suburuk siat salhut na roha iman na mangaramoti ka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hata ni di bata di parpuata di tahun naib baruon tersurat di buku pangukapon Bidu 20 sada ayat 8 julu sahat rodi ayat onom bagian A. Songonom ma tersurat di si.
taringot tu Banua Gijang dohot tano nai baru. Dungi hui dama Banua Gijang nai baru dohot tano nai baru ainu ngasal pu Banua Gijang na parjolo dohot tano na parjoloi. Lautipe danga dongbe. Jala hui dama hutan abadiai tuat sian Banua Gijang siat debata. Ima Jerusalem nai baru. Na pinature songon oroan na sinanggulan madapoton harajaanna. Jadi hubigema suara nagugu sian habangsai na madok. Odo joro ni debata di tonga-tonga ni akka jolma. Namaringanan maibana di tonga-tonga nasida. Jalan nasida mabangsona. Jala debata sadiri saor tu nasida. Jadi apusan di debata manasa ilu-ilu nasida sian mata nasida. Dang adong be hamatean. Nang arsa niroha. Nang anggu-hangguk. Nang nahacit. Dang disibe. Ainu ngasal pu na parjului. Dungi didok nahudul di habang saima. Idama saluhut na do hupai baru. Jadi didok ma surat tomai ai haposat do akka hataon jala nasitong. Laos didok matuau nunga saut au do parjolo jala parpudi bonana jala ujungna. Ima sahatna. Di hamu amanami doho inanami hita sude ruas ni huria. Parjolo sahab matabe dohot horas-horas sian uluan ni huriat tahakabipe. Opuye porus amanta sekretaris jenderal songonima nang kepala departemen dohot nang amata preses. Songonima nang sian pangula na adong di tonga-tonga ni huriat tahakabipe Pekanbaruon. Rodi akka organ pakkubasi. Tuhamu amanami doh inanami. Naposo bulung remaja doh sekolah minggu sude mata hita. Selamat tahun baru mari hita. Nuaing tapai hutihu ma. Jamita napi nasahat ni opuye porus hakabipe. Hamu akamang doho inang naposo bulung remaja nang danak petahe ganup ruas di huria Kristen Batak Protestan nahina holongan selamat tahun baru ma pinasahat tu ganup hamu di inganan munabi. Parjolo situ tu sahab mata benami tu hamu di bagasan holong rohani tu hatta. Sadarion rap mahita pasahap puji-pujian hamau liateon doho panobaon tutu hatta situlu sadai di bagasan ate-ate pikiran pakilalan nang todit tabi siala sairap do ibana dohot hita di perdalanan ningolu nang ulaut ta marsada-sada marsasaripe marsasahuria dohot marsabangso Indonesia di tahun 2021 nang salpui di palumehon ibana do pasu-pasuna na marragami tu hita. Atik peta adopi na maol situtu di perdalanan ni nguluta di bagasan na sa taon bolon na salpui. Tapuji matuhatta, tapuji madebatata situlu sadai. Ay serap do ibana doho hita di na mga adopi pananggopion ni kopit sa pulusia tunguluta manang tungulu ni sisolhota doho dongata sahuria ng sabangso. Di ujung ni bulan Juli pola do mar 15.000 halak ruas ni huriata di sadok HKBP na sinonggopan ni COVID-10 siai. Adong 450 halak na agwak kosa. Jala bahak situtu na aguan dalan ni ngulu. Atik pesongoni borak na pangotak ni pandemi di adopia kadongan alai porsea do hita namian do tong tu hatai rap dohot hita. Atu papangapulion dohot pangurupion tuak kadongat tay nang tuna humalia kita akan na mangarupi setaonon na sarupa. Didongani ibana do hita patupa ka ulaut ta na maragami
Asaboy hita dapotan si panganon dohot si inumon jala makubasi dongatta jolma tarlumobi makubasi akka dongatta na manaon sahit hinorhon ni COVID-10 siai dohot hinorhon ni sahit na asing petahe pola adong naikon marujung ngulu tumibu sian na tinagam di sido ibana rap dohot hita madungdung sita-sitatta na maragami nang dipertikian COVID-10 sia tahalasud do nama si beta-betaan dohot masih rupa dohita ruas di HKBP dohot pamaretta di nama ragam tirket patupa akasi patupa otta laho mangalo harararat ni COVID-10 siai isara nina satia hita marhite namar tolu T testing tracing dohot treatment mar 5M mar masker mamuri tangan pias majaga jarak manulak madohoti hari buron dohot mangurui perdalanatta tu akka inganan na asing. So ngonido nang divaksinasi si hubasan. Parsidohot do huriatta patupa vaksinasi rap dohot pamaretta. Gabi boy mana di bulan September 2020 sada lamoru di negara tahun bilangan ni nasinonggopan ni COVID-10 sia dohot na agwa kosa siala COVID-10 sia. Di patugu de batado kita tong dina tapatupa ulaon papunguhon narikot laho manalasehon utangta songon HKBP tu dana pensiun. Di ujung di bulan Septemberi dunga tagarar 104 miliar sian 144,3 miliar na ikon sigara rotta. Pidara dini di bata marhite program Rp1.000 sadari dohot dalam na asing na tapatupa. Dohot marhite ale-ale ni HKBP na makaholongi tuhatta dohot kuryana HKBP ima na pinaklingan dohot na sinosoan ni amang Luhut Binsar Panjaitan. Di ujung ni bulan Desember nung nga meret bihita siyan program pensiun manfaat pasti tu program pensiun iuran pasti. Maso kita sadiri be makubasisa alai hinubasan ni dana pensiun lembaga keuangan na niramotan doho na ni mata-mataan ni negara Republik Indonesia marhite undang-undang. Tatangyakot do asa di ujung ni Desember 2020 sadai salose utang tay. Akup ni saluhut nai masay denggad do pakubasyon di sadok HKBP lahu patupa ulaon pemberdayaan manang pahitsat hatawota lahu marhubas di huria nang di masyarakat atik pe bahat do nata patupai marhite dalam digital. Denggad do mardalan nang akarapot ni akapaditata di Sudi distrik di bulan Juni tu September jala rapot padita hatopan di hari 25 rodi 22 Oktober 2020 sada adong do na adop bohi marhite na manghihuton prokes naroking alay naus adonggo na marhite virtual. Pos dotong rohatta pabuana rap do ibana dohot kita di tahun naib baru tahun 2022 on. Jadi bagasan ikon toktong do pehita marsitutu mangulu di bagasan partikian hasomalan naib baru ima mangulu dohot mangula di bagasan hazamoton na tutu ala di tonga-tongatta do pe COVID-10 siai. Jala ikon toktong marsiajar hita lahu mangula dohot mangulu marhite internetisasi segala sesuatu. Ima na mangulu doho mangula dang beholan marhite dalam uju Jepang dope internetisasi segala sesuatu alai nunga mamakai akadalan na saurdot dohot tu haradeon ni digitalisasi. Lahu patugu pos nerohatta di padonganio nija debataja hoba di hita nang di bagasat tahun 2022 on macaya pit hata ni debata nama makulingi kita di bona ni tahunon ima hata nana tersurat di pangukapal 20 sada ayat sada rodi ayat onom a ima na nyukap ni debata tu sahala situa di akahuria di huta Efesus di Asia na Mehmet tongon madapot ton ujung ni abad na perjolo uju terbuang ibana di pulau Patmos siala satia manghihuton Yesus Kristus marhite pangukapot tu ibana
di papos di bata na hudul di habangsa di banua gijangi marohana taringot tu ise do de bata sinob banay na pinaukap ni de bata tu ibana ujui ima pabuan na rikot boto onna dohot naikon pa boto honon na tu garup na porsea ujui parjolo di Asia na mepmet na tongon di paburu-buru jala dibunuh Kaisar Domitianus siala dangolo na sida dipaksa kesari laho manobba debata gana-ganaan na pinajongjong na ima ilah kaisar jala tua kana porsea dung abad parjolo na ikon mangadopi paru kilon na met sahat na balga situtu tarlubobi paru kilon na so tarado pakita akana porsea sian hata wota sadiri songon jolma na mura mata poron hata ni debata pinaukap na tu si Johannes Sido tong nagabi hatana tu hita ruas ni huria ni Kristus di bona ni tahun 2022 sada tahun na sotaboto dope dia pinaadarna sian bona sahat tu ujung tapi na tolhas na marhite pangukapon itu si Johannes madnapoton ujung ni abad na perjulu natongon mangadopi tantangan namat sebelga naso tarado pisa sian dirina manang sian dirina sida sadiri ido tong tangi honoton jakonon au honotta ditikkion ina mangulu do pehita rap dohot kopit 10 siai rap dohot pakorhonna nazor putih tungoluta si ganupari dia manaboi si parsia jaratta si boto otta si peopotta songona kasih huton Yesus Kristus na satia sian nanyukap debata itu si Johannes dohot tuhalak Kristen di Efesus jonokon ni ujung ni abad perjolo dohot tuhita nuaeng di tahun 2022 ima namang ihuton ima ayat onom bagian A debatado na parjolo jala parpudi bonana jala ujungna di kategorik alpa dohot omega he arhe dohot hotelos siani dienet tema ni jamitata sadarion debatado bonana dohot ujungna lunga boy tadodo hinabagas ni hatan di bata taringot tu dirina sadiri jala dia do nanidok ni hatan di bata na hudul di habang sanai na jolo tu si Johannes jala nuaing tu hita kana porsea di ibana di partikiatan waingon ibana do de batan waing nanaing ro dohot ditiki naong mamuka tiki nasalpu asa unang mabiar kita ala parbinoto do ibana di sude na masa na jolo na masa waing dohot nanaing masa ditiki nanaing ro hot do ibana di si ala de batan songonido ibana tarbahen ibana do patupa ulaon paluahon ditiki waing ditiki nanaing ro jala mamuka sian tiki nasalpu ala debata na tuk paluahon ditulusa partikiani sasadasa jala na bui patupahon haluaon na tului disada partikian nuaing gabe pos dorohatta di haluaon pinatupana tu hita nang di bagasan nguluta di taonon ido na pinatolhas sian bonani pangukaponon 20 sada ayat sada sahat ro di ujungna na parjolo naong patu pahaluaon kosmologis imamanoppa paadokon parohon banua gijang manang langit dohot tano dohot laut nai baru bangkotihon na parjolo manang naong salpui debata namar hagugo situtu do ibana dangadong na asing bui patupa nasa na pinatupanay holat debata jahuba do nabui patupai masari kok do di kita na mangulu di partikian na matsai maol makka posisa dari langit do tano na baru bui patupaon na balamma akana asing nai gari ada di dok na paduahon debata na alpa dohot omega ido na tongon patupa jala paro sian banua gijang Jerusalem na baru na umuli sian Jerusalem naong salpu dison tatakup mana ni dokna tarbahet debatado patupa haluaon dingolut dan waing pola digobar koni markite na patuat sadahuta nauli
Jerusalem sian banua gijang. Dison dang didok nanaing tuat alai na tongon tuat. Tarbahid debata do patu pahaluaon nang dipartikian sinuaing. Masarikot doon tahaposi di ngolu-ngolu nang ulaot ta di bagasan taonon. Tarbahen ibana do patupa naso tardodoro hatta na diduru ni parbinotoan dohot hata wotta. Napatuluhon natongon jalanan naing patupahon manang parohon bagas jorona dito ngatongan ni hazol maun. Inganan parmianan na mabahin jolmai gabi bangsona. Jala ibana marparsaoran dohot nasida. Asa dang holan ditikki narope asa marsaor ibana dohot hita. Alai nunga ditikki nuaing. Asa dang holan di banua gijang be asa marsaor dewata jahuba dohot jolmai. Alai dohot donang nuaing di portibion. Asa jono ibana dohot jolmai. Pacari ko dohot dihita akana makilala. Hira naso dito ngatongat tadi mata marparsaoran dohot hita. Madongani hita. Mangaramuti hita di partikian COVID-10 siaon. Hira madau de batasian hita. Alani i marhite pangukapon ni ulau ni debata na tukpa-tupa songoni macarikot tapapos rohatta narap dohot hita do debata di bagasan taunon. Ganu pari, ganu tiki. Yang jadi kita ganggu di si, manang di dia peinganat tamangolu dohot mula ulaon. Radedo ibana tapar saori. Napao paton, natuk do ditiki naneng ro mangapus nasa ilu-ilu sian mata ni jolma. Pasohot hamatean, arsak ni roha, angguk-angguk, nahacit, ala nunga salpu naparjului. Dang arsak ni roha, angguk-angguk, nahacit hamatean nama noktong jabarta nasatia mangihuton Yesus Kristus di bahaya debata na hudul di habang sanay alai paluaon na do hita sian akai ala debata na songoni do ibana hita pe akan nama nobba ibana dang jadi gabi akan na paro akai uju mangolu di portibion nasatia mangihuton Yesus Kristus dang jadi mabiar mida akka arsak ni roha ilu-ilu dohot hamatean aidang manahan akai dalang i ujung ta balik sa oddo las ni roha dohot hanguluani rap dohot debata na alpa dohot omegai na palimahon naong pay baruhon sa luhut Kung di patupa debata ulaon paluahok kita marhite na manalpuhon na parjulu manopan ay baru omma pangapulion na macay bagas tuak ka na marnida nguluna di partikian waing na macay do si tutu gok parukilon debata tay tongon nunga patupahon ulaon na baru tu hita ala debata na patupahay baruod do ibana tu na parjulu dohot na robi dinggan mahita akasisobay bana dangga biak kasisian na makomol-homol na lahosalpu naso martahan naso rikot peopon alay gabe akan narade pay baru ngolutta dohot dalan ni ngolu-ngolu mahita ima jauh-jauh tu hita ganup ruas ni HKBP di bagasan tahun 2022 on asa tapai baru tapa bagas dohot tapa togu hapor seota di debata bonana dohot ujung nai ima debata na patupa 5 ulaon naung adar nakin ima ulaon paluahon ditolu partikian ima nuaing ditiki naro dohot ditiki naung dibonai ditiki nasalpu jalan apa tuduhos samarhite na parohon benua gijang dohot tano nai baru hutan nai baru tu portibion parohon jorona tu portibion marsaur dohot hita songon bangsona jala manalpuhon narubi manopan na baru ikon ingoton halas sonotot dohot peopon ni hita halak Kristen sian abad parjulu sa tutikiot dang maribar hita aka ruas dohot partohonan di huria Kristen Batak Protestan naong marumur 160 tahun ido hapor siaon na tugu songoni di tahun 2022 on tadi rumah kahalak Kristen di partikian ni Kaisar Domitianus
akka nabadia nama noktong satia nang pe di paroke saritu nasida ancaman satu nama ngago hosa nasida molo so manubba debata gana-gana anna ala ditangihon diauhon dohot di peop nasida pangukapon na niukap ni debata jahuba na hudul di habang sai nama dok unang mabiar nasida ala ibana do alpa dohot omega bonana jala ujungna ido jala ima tong mangojar roha halak Kristen Batak di bagasan tahun 2022 on manok tong patupa nadinggan di ngulutta dang mabiar mangalo na jahat nang molo ikon mengadupi tantangan sinuaeng na tongon ta adupi di partikian COVID-19 sion sudah hita diragam ni rumang ngulutta ala ibana do alpa dohot omega bonana dohot ujungna jala sialani i dang magoboti ngulutta nang so margogo hita patupa akka nauli balik sa palu mehonon na do narekot di ganup hita ido tong pos ni rohatta dinatabonai di sinode godang di bulan Oktober 2022 songon naung tinotopon ni rapot majelis pekerja sinode godang ta di bulan Januari 2020 sadai pasauton haputusan ni dua hali sinode godang di tikina salpu ima pamonaion sentralisasi parhepengon di HKBP. Dung jolo di parade sada tim naung pinabakit di uluan ni huriatta. Nunga dihatai rapot majelis pekerja sinode di bulan Oktober 2020 sadai jalanai ko jolo mamulus akka seminar dohot sosialisasi di bulan Januari satu adorang so sinode godang 2022. Sentralisasi oddo dalatta songon huria naung matoras situtu manalasehon akka masalah itong atongan ni huriatta salilingon. Laos sentralisasi ido patau hita HKBP sadinggan-dinggan na patupa ulauta songon huria dao dumenggan sian nasai laon. Ala debatat tasitulu sadaido bonana do ujungna tarpatupa hita do ulaon manalasehon utang tatu dana pensiuta laos tarpatu pahita dotong nang ulaon nauli patupa sentralisasi parhepengon di tonga-tonga ni HKBP mamuka sinode godang 2022 naroon tapapos marohat tapatupai saroha sapikiran mahita patupai doho ulaot tanah asingi songon huria nang di bagasan ngulutta marsada-sada di bagasan tahun 2022 on natakuari tahun kesehatian lau pasauton transformasi di HKBP ima dalat tamat dungdung na pinangido ni rencana strategis ni HKBP tinotopon di sinode godang Desember 2020 sabui nangit-nangit alai totu pasahaton visi ni HKBP gabe pasu-pasu tu portibion ibana matong natahaposi bahet dongatta mangolu doho mangula di tahun 2022 on unang ganggu kita nang gootik unang taluas manangaha mangujuni kita mabahe kita ganggu disi pos matok tong rohatta ibana do bonana dohot ujungna amen selamat tau baru madi hita tabi mardongat tangiang Huria Kristen Batak Protestan epor HKBP padita Dr. Robinson butar-butar ima sahakna partangiang mahita. Mauliate marohanami ali Tuhan dibata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Horo tutu alpa doho omega bonana jala ujungna. Nunga hupar sauliho kami Tuhan baga-bagami asini roham hujalohami marhite-hite hatam. Inama monai tahun 2022 on. Ali Tuhan maulia ante marohan nami, ala diudut hoho san nami, ipatari parho hami Tuhan tu partikian naib baruon, ope hupa saat hami mangolu nami, daging dohot tod dinami tuho, sayurupi mahami saluhut na Tuhan lau mangula ka ulaon nadinggan, patupahon lomoni roham, parhite-hite aka ulaon nami ganup, parhite-hite aka usaha, dohot na hu halu jahok kami, so nima Tuhan, rumah tangga na pinasahatmu Tuhami saya bahema nasa rumah tangga taulas ni roha pasauton lo mani roham nama si haulongan
Jala masih urupan situ tu. Songoni manang di tonga-tonga ni masyarakat doh bangso nami on le Tuhan. Hupa saat kami matu bagasa tangamu. Homa na manguluhok kami. Manguluhon ka panggonggomi nami, ka pamaretta. Ka pertugi nami Tuhan. Asabui diuluhon sude ruas ni masyarakat bangso Indonesia on. Tulong ni roham. Songoni malumobi di tonga-tonga ni huriam. Sai parsahalai Tuhan akan aposom. Akan manguluhon huriam. Akan marhubasi. Sa tahu kami Tuhan diaka ulaon nami. Bahen sangap di goarmu. Atong di homa Tuhan puji-pujian dohot hasangapon nang marhite-hite pamujian nami di bona ni taon na baruon. Marhite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor onok pulusia mamuka sian ayat sada doho tudukna uhuk mahita pasahatun pilihan sada A, sada B, dohot tu kategorial naposo bulu. Marede mahita. Bye.
Mauliate ma di mata na punah waso doho partikian di ngoluta. Ibana do parjolo jala parpudi. Bonana dohot ujungna. Atong di bagasan pos ni roha mahita madalani tahun 2022 on. Ai di tangan na do parhusoran ni tiki dohot portibion. Ibana do natuk manguba ilu-ilu arsak nang nahasit gabelas ni roha di ngoluta. Sadok pakirimon tungulu na dumenggad do dihita bolo mangasahon padonganion ni Tuhata. Alani pasobu marimata mabahen ture lakam asa toktong sonang roham jala tibbul dohot tuam. Tatangnya koma pilihan naong tapapungon. Ali di bata aman namin na di banua gijang hodo harorowan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauli utus. Hupasahat hami ma siyan lang nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hustus di julum. Pasu-pasu may jalan ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati buluhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata na somar mula na somar pasohotan debata nama noktong rodi saliling nililingna na seulu sudah do akka taommu jaladang mar perbulatan akka ari-arim ala jepek jalan naga bursal pudo tahun nami dohot ari-ari nami nunga salpu muse sada tahun sian ari-ari nami ala edang salpu yang go asini roham dibaheni hupuji hami ho marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami Allah ni gudang ni asini roham napi nasahat hami tubona ni taunon masai gudang do denggan ni basam hujalo hami manipat taun nasal pui jala huingot hami do isa darion ope mauliate marohanami tuho Allah di pangolu jala di ramoti ho hami dilehokko si panganon dohok parulosot di hami jala di pasu-pasu ho na niula ni tangan nami akup ni dilehokko do hasonangan tuluat nami jala di palua hodo hami sian parmaraan jala di ramoti hodo hami di hagugutan toktong do dilehokko barita naulii manodangi hami asa sanga hami paubahon roha nami akup ni dilehokko do apulapu tunamarsak tunamatean asa unang madili na sida molo hingot hami sudi pabahenan nami di taon nang salpui na maila do hami nuaing marado pokko ala jut magopo ari-ari nami dohot asini roham hubahek kami ope bican di salpu ko nuaing taon naung salpui sian hami salpu hom masudi pabahenan nami na hurangi jala sesa sudi dosa nami sai hukupi mapabahenan nami na hurangi marhite-hite asini roham diebati hodo hami manipat nasa tauni
jala di dahodo lanna so marperbue na dengan di tonga-tonga nami sayunang jolo taba saya pasobbu mahami mangolu anggiat marperbue na dengan hami tujuluanon hupar hatopot hami do sudea sini roham jala di bagasan haserepon dohot uduk ni roha do hami nuaing maido tuho sahat tuho mahamion sude sai tugu-tugu jala ramoti mahamion sude songon ganupari asa pujian nami ho di tahun naroon patuduhom maganupari tu hami dalan si dalanan nami doho ulaon si ulaon nami saya pasu-pasu mahami jupa marpungu di bagasmon di persekolahan songoni doho di bagas nabibe saya tupahi sudi parjamita pangajari doho na paturehon na marsahit songoni doho na pinasahat tunasida saya ramoti mana manggoggomi hami tatap masa luhut na tersosak na pugus na dangol na somarama na nilean ni halak unang luas na sida hona rupa alay patuduho matu na sida asini roham na somasohoti asarap marlas ni roha hami sugut di hasonangan di labungmu di inganan nahot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin ali amanami na di banua gijang say pinorbadia magwarmu say roma harajaommu say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami una kami tugiho tu pangujunan palua mahami sian pangago di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana mida ho didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaorhom madamena tutodim Selamat tahun baru ma di hita salhutna.